Mayoria di hende no sa, pero tin kuater tanki riba e sero na Kibaima. E dos tankinan ku a wòrdu konstruí promé ta esunnan ku hende no ta no ta wak for di kaminda grandi. Pero e interesante den e historia over di waterzuivering na Aruba ta ku na 1930, 31 a disidí pa richt in e waterzuivering instalatie pasobra ku tantu na Kòrsou ku Aruba nan a kansa di semper tin un skarsedat di awa. E interesante ta ku direkteur di e landswatervoorzieningsbedrijf tabata un rubiano, un señor Bujon. I e a kuminsá boga pa traha pa kuminsá destilá awa di lamá. Pero esei tabata resultá hopi karo. Pero el a keda pusha tòg i na 1932 e fábrika ku no ta eksistí mas a bin kla. Pero promé ku esei, promé ku nan a kuminsá destilá e awa ya kaba nan a kuminsá pa instalá e tubonan ku lo ku a bai for di e fábrika pa e sero di Kibaima. E motibu tabata ta pasobra nan tabata tin mester di e zwaartekracht pa distribuí e awa pa San Nicolas i pa Oranjestad. Na 1932 ora e fábrika a habri, e tuberianan ku tabata bin pa playa a keda kla. Na esunnan di San Nicolas a keda kla na 1934 i eseinan nos ta wak ainda awendia kanti kaminda, kanti kosta, bayendo for di Pos Chikito pa Savaneta pa Zeewijk. I e tuberianan ei despues a wòrdu usá tambe dor pa rafinaderia. Pero e preshon no tabata sufisiente. Anto e na 39 nan a traha e dos watertorensnan pa anto e awa tabata wòrdu gepompt te na e watertorens i na e watertorens gepompt bai ariba pa e ora ei tabata tin preshon durante dia pa e distribushon di awa pa e kasnan. Esaki ta eigenlijk un matrimonio perfekto. Pasobra pa un archivo bo kier un edifisio será, un edifisio ku ta hopi sigur, un edifisio ku unda bo por regulá e klima, pero tambe un edifisio ku ta haltu, den un lokalidat haltu pa ora ku bo tin kalamidat bo no ta haña inundashon. Ta yena e edifisio. I tambe pa hopi aña a buska na kiko lo por ta un uso nobo pa e edifisionan aki. Nos tin ku ainda hasi un estudio di diseño pa wak kon nos ta bai richt in e kuater tankinan pa archivo. E dos ku e daknan di kupel pa via di nan haltura i tambe paso nan ta sintuá un tiki mas patras lo wòrdu usá pa e archivo mes. I e dos tankinan ku ta mas serka di kaminda ku tur hende por wak, eseinan nos lo tin manera ku nos ta bai introdusí klaridat pa e ora einan por wòrdu usá komo ofisina. I tambe pa un museo pa e esklabitut i herensia. Na 2020 ora a hasi un sondeo na e edifisio, espesialmente e dos di traha na 41 ku 42, tabata pa via di e manera ku nan a wòrdu diseñá ku e estilo di e dak. Nan a deteriorá i nan a stort in, nan a kai. I mientras tanto sinku aña a pasa, dus e e daño ei lo ta mas grandi. Dus eseinan lo rekerí un dak ful nobo. Tur dos e parehanan ta wòrdu uní dor di un toren. Eseinan sí ta den mas mal estado. Nos ta spera ku nos lo no mester konstruí nan ful di nobo, pero e lo dura mínimo un aña i mei pa dos aña pa e restorashon i promé ku esei e preparashon. Komo un archivo bo tin rekesitonan spesial pa manehá e klima dentro di e tankinan, aunke den e kaso aki ta un tiki mas fásil pasobra dor ku nan ta ful di beton nan ya kaba tin un klima basta stabil sin ku tin friamentu artifisial dor di arko ke ku nan ei. Mi ta haña kippenvel. Bon e ta. Un alivio ku i tambe na mesun momento un sentimiento emoshonal ku por fin nos por reskatá e kuater tankinan aki. Pero mas importante ta ku nos ta evaluá tur monumento a base di e sinku balornan, nan ta sinku balornan internashonal i e tankinan aki ta kumpli ku tur sinku. I tambe nan ta e úniko rekordatorio, behalve dos watermolen, pero ègt e úniko rekordatorio di ègt e komienso di destilashon di awa i distribushon di awa ku a resta na Aruba.